hele are san hlamoi zat mai ron ko varle hlau mai ek lo phal chi ani hau lo mai engpo ni se video hi min lo en chwa sak torin ka han ngen chewa subscribe like comment te min lo ti sak le torin in khongai na karon nge na ni ama sa a ka soidu chu pu som e la hian ni a hetiang musician bon ne ro pui lutuk mai zo fa ten kan lo nei reng hi alo mum tak zet bokani ka sei thiam dan tokin ka ngai sang in ka ngai hlu tak zet ti hi kan sei masadu ani ta zoram milar are sanen an han thok don zet chuan min thong dot reng mai chuan ni hi rock music nen gospel rock music nen pathian fakna la moi zet main an run thlo don ania are sahi o hi asial ka ti le maya a omoi le pa zet ahuna a osial moi lutuk tilang chuak thiam em si rock music nen ngei mai pathian fakla ama choi sang tu pathian a fakna kan han hu thei hi a hlo ka ti in ka chuang tak zet ani han en reng hian in hei nuaman ti donin an hlim donin an in po ani ti hi a hriat ngoya engpo ni se ka soi thiam dan berin an bon hi ani don tap mai ani an pani ni hian an chizia en hian I voi khata ngai thla ka do to mai phal che ni haulawa ari sepo engpo ni se gospel rock music nen nge hianin thei tok chua malam pan zel tur hian ka du in kan cha ve hial te ang engpo ni se pu samuel chizia le rs zaite enin ngai tha in ilo thlir ho le phot mai te ang Vela hian din na re om silo lalpa fak mai lo chu fak ro u kan on nei song in fak ru kan on nei song hian in lalpa I fak ra kan ku te lalpa ta kan ke I pe lang u lalpa I fak u Vela hian lim na ren om silo lalpa fak mai lo chu fan ro u kan on nei song in fak ru kan on nei song hian lalpa I fak ka kan ku de lalpa ta kan ke I pe lang u lalpa fak ka song hian in love
in pon ni se kan in rol le sam te ang are se hi gospel rock music nen hian a o sial moi le dang la mem tilang cheng zol zel tu ani zia te ron tilang zol zel turin zo fati me noi zel turin kan du in kan be sei zel bokani